Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin. Salatan tukhrijuna min dhulumatil wahmi wa tukrimuna binuril fahmi wa tudhihu lana ma ashkala hatta yufhama. Annaka anta ta'lamu wa la na'lamu wa innaka anta 'allamul ghuyub. Bersyukur kita ke hadrat Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan berkat taufik dan hidayahnya, sehingga kita bisa berkumpul, bermajlis, bersilaturahmi, dan beriktikaf di dalam masjid ini. Mari sama-sama kita perbaharui niat iktikaf kita. Nawaitu an a'takifa fi hadzal masjidi sunnatan lillahi ta'ala. Sahaja ku beriktikaf di dalam masjid ini sunnat karena Allah Ta'ala. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Kita teruskan pengajian kitab kita Al-Mawa'idul Usfuriyah. Qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid dharaini amin. Hadis yang ke-28 dari Asma binti Umais Al-Khash'amiyah radhiyallahu anha, ia berkata, aku mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Bi'sal abdu abdun tajabbara wa'tada wa ikhtala wa nasiyal kabiral muta'ala. Bi'sal abdu abdun tajabbara wa'tada wa ikhtala wa nasiyal jabbaral a'la." Artinya, seburuk-buruk hamba adalah manusia yang sombong, jahat, dan lupa kepada Tuhan yang Maha Besar dan Maha Tinggi. Seburuk-buruk hamba adalah manusia yang sombong, jahat, dan lupa kepada Tuhan yang Maha Besar lagi Maha Tinggi. Nah, itu yang kita bicarakan semalam, bahwa paling jeleknya hamba, paling buruknya hamba itu adalah seorang hamba yang bersifat sombong dan berbuat yang tidak baik dan melupakan kepada Allah yang Maha Besar dan Maha Tinggi. Jadi, orang sombong ini berdasar dirinya merasa tinggi dan merasa baik. Padahal inya kada ingat dan lupa bahwa Allah itu Maha Besar dan Maha Tinggi. Itu di antara orang yang bersifat sombong itu. Kenapa jadi inya sifat sombong? Karena menganggap dirinya tuh merasa besar dan merasa tinggi, lalu kada ingat bahwa Allah itu lebih besar dan Maha Tinggi. Dan mendasari orang nang sombong itu karena menganggap bahwa inya punya sesuatu. Punya harta, mau tu sombong bila merasa inya memiliki. Baisi jabatan, mau tu sombong apabila merasa memiliki jabatan nintu. Punya ilmu, punya kepintaran, bisa tu sombong amun inya menganggap inya nang ampunnya, inya nang memiliki. Punya kecantikan dan ketampanan, mau tu sombong mun marasa inya nang baisi, dan lain sebagainya. Jadi, sikap orang yang sombong ini adalah karena marasa memiliki, kada ingat lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lalu marasa harat pada orang lain. Nah, jadi kita jangan sampai napa ngarannya bersifat sombong, marasa harat pada urang, marasa paling berilmu, marasa paling sugih, marasa paling tampan dan cantik, marasa paling tinggi jabatan dan lain sebagainya. Nah, marasa paling, paling, paling nintu tuh, itu nang membuat orang tuh sombong jadinya. Handaknya kita mengembaliakan semunyaan itu adalah titipan dari Allah. Semunyaan itu datangnya dari rahmat Allah. Namun mengembaliakan lawan Allah bahwa kita ni kadada baisi napa-napa dan kada mampu berbuat apa-apa, maka insya Allah kita mau tu tawadu jadinya. Nah, tinggal kita mengamalakan dan menerapakan di dalam batin kita, la haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Bahwa kita kada kawa baapa-apa dan kita kada baisi napa-napa. Bila kita marasa naitu tuh kada kawa baapa-apa dan kada baisi napa-napa, ayo napa nang handak disombongakan? Nangapa nang handak diungahakan? Nangapa nang handak dipamerakan? Napa nang handak digengsiakan? Kadada, karena kita ni kada kawa baapa-apa dan kada baisi napa-napa. Nah, jadi tarapakan tuh la haula wala quwata tuh di dalam hati kita. Kita punya harta, la haula wala quwata. Bahwa harta ni datang dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kada mau sombong tuh nang sugih nintu. Nang mau sombong tuh merasa saurang penyugihnya, nang lain kadada. Nah, lalu ricuk-ricuk ja tunjuk lagi tuh, bah, saurang nang paling harat sudah. Tuh marasa paling sugih. Padahal mun Allah handak menghilangakan tuh satumat kada lawas, nang sugih tuh bisa jadi miskin. Sugih datangnya tiga huruf aja, ujar arwah guru tah. Nang sugih rumah harat, rumah batingkat, rumah mewah. Datang tiga huruf aja tuh habis seberataan. Napa nang tiga huruf tuh? A, P, I, ya kan? Rumah nang harat tadi habis, asalnya jadi tiga huruf, datang jadi tiga huruf pulang. Napa tiga huruf? Nah, A, B, O, jadi abu. Ya kan? Satumat Allah handak, napa ngarannya? Handak mahilangakan nintu. Nah, jadi jangan disombongakan. Ingat lawan Allah Ta'ala. Nang bungas kah, kaitu jua, jangan marasa pambungasnya. Satumat mun Allah handak mahilangakan nang bungas nintu. Dapatnya jerawat tuh, hibak papak di muha. Nah, nang bungas tadi mana bungasnya nintu? Jangan marasa pambungasnya tadi tah. Satumat mun Allah handak mahilangakan. Naik bakandaraan tarumpak, muha tagisang ka aspal. Nah, habis nang bungas tadi, hilang bungasnya. Satumat mun Allah handak maambil. Jadi jangan saurang marasa harat, marasa saurang pambungasnya, lalu sombong. Nang alim kah kaitu jua, nang bailmu kah kaitu jua. Bah, apalagi nang bailmu itu satumat mun Allah handak maambil nintu. Sabuting gan konslet jaringan saraf nang ada di kepala nini. Nah, lalu kurihing surangan, atau tatawa surangan, atau bapandir surangan. Habis am nang bailmu tadi tu, hilang segala macamnya. Napa nang handak disombongakan? Nah, jadi kadada nang handak disombongakan, samunyaan tu ampun urang. Mun ampun urang diakui saurang lalu disombongakan, ayo, sangit kada ampunnya? Oh, ampun urang disombongakan pulang, maka ampunnya tahu. Sangit kada ampunnya? Sangit. Jakanya ampunnya ni kada tahu disumbungakan itu kurang labih. Ya kah? Jaka sombong tah. Nang disumbungakan ni ampun urang. Tapi nang ampunnya kada tahu, ya kurang labih lah. Baisi galang amas tu, Bu ai. Tulak saruan misalnya ke Banjar. Nah, saikung-ikung kadada tahunya nintu ampun pian tu maminjam amas nintu handak saruan tadi tah. Lalu di Banjar tadi baagak ni ampunku nah, kadada nang pangganalnya pada aku kuning nang kaini. Nah, ampunnya kada tahu, biasa ai, kada papa. Kurang labih tu disumbungakan. Amun tulak ka Banjar, mainjam tadi tu galang nang ganal nintu. Tulak baimbai lawan nang ampunnya jua. Oh, tulak baimbai saruan nintu lawan ampunnya, samutor tah. Saruan baimbai. Saurang kada mamudal napa-napa, motor ja manumpang tu pulang. Kan handak baperhiasan kadada, minjam lawan nang ampun motor tadi. Lalu sampai di Banjar baagak nah, pun saurang kadada malabihi pada aku nini. Ampunnya ada di higa. Ayo, ujar ampunnya, pacul, pacul. Napa habar? Ya kah? Kaitu jua kita nini baisi ilmu, baagak tu, pak dipacul ampunnya. Baisi harta, baagak, pak diambil ampunnya. Maulah lagi kita, supannya ada, ya kalo tah? Supannya ada pulang tah. Kanapa? Karena di hadapan urang mamacul. Nang asal sugih, sombong tadi tu, pas jadi miskin. Ayo, supannya ada, dihina urang pulang, ah, tu bakas sombong pang. Lagi ha situ, miskin tu. Nah, tu marasa tu, hanyar tahu tu. Nah, tu gara-gara napa tu sombong tadi tu. Nah, jadi kita ni samunyaannya ampun Allah Ta'ala. Jangan kita mamamerakan, jangan kita maungahakan. Handaknya samunyaan nang ada pada kita, kita kambaliakan lawan Allah. Dzalika fadlullahi yu'tihi may yasha. Nah, jadi itu Allah nang maunjuki, Allah nang mambari, atau Allah nang mainjami tadi tuh. Kabila aja handak Allah ambil, tasarah ampunnya. Kita kada kawa baindah pulang tah. Amun nang ampun amas tadi handak maambil, bukah urangnya, kada kawa lagi mangapungi. Nah, masih kawa kita salamat tuh kamana aja tuh bukah tadi tah. Tapi mun nang ampunnya Allah Ta'ala nang maambil, kada kawa baindah kita. Jangankan harta, jangankan ilmu, nyawa nang ada di dalam tubuh kita aja tuh handak diambil Allah Ta'ala, kada kawa baindah kita. Nah, napa nang handak disombongakan lagi tuh? Belajar ilmu padi tuh. Nah, ini musim katam tuh, tuh lihati tuh nah, banih nintu nah. Samakin baisi, samakin masak, samakin matang, samakin manunduk inya. Gawian bahuma tapi kalakuan sombong. Oh, kada cucuk. Kanapa kada belajar lawan apa? Lawan pahumaan nintu. Kada belajar lawan banih nintu tuh, itihi banih tu nah, samakin masak, samakin kuning, samakin masak inya, samakin batunduk. Nah, kaitu jua handaknya kita balajar ilmu banih nintu. Semakin diberikan harta oleh Allah, semakin kita tawadu. Semakin diberikan ilmu oleh Allah, semakin kita tawadu. Semakin diberi oleh Allah jabatan, semakin kita tawadu, dan lain sebagainya. Jangan kita marasa harat, jangan kita marasa napa tu ampun saurang dan lalu meremehkan lawan orang lain. Itu sombong jadinya. Lihati iblis itu beilmu luar biasa. Mun handak tahu iblis tu, ilmunya iblis tah pernah menjadi panasihat lah bubuhan malaikat. Tu iblis. Bahkan iblis tu Quran tu inya tahu di mana turunnya. Kajadiannya kaya apa, tahu inya sabarataan Quran nintu. Saking alimnya iblis tah. Nah, tapi karena sombong, lalu Allah melaknat kepada iblis tersebut. Jadi bailmu kah, baharta kah, Fir'aun tu napalagi Sugihnya alahan pada kita lagi sugihnya. Mun babaya sugih aja sombong, ditatawakan Fir'aun. Hah, jar Fir'aun, nang baisi duit sadikit ini sombong sudah. Nih lihati aku nah sugih nang kaya ini. Wajar aja nang kaya aku nih sombong. Ibaratnya tuh ya kah. Nah, ditatawakan Fir'aun jadinya. Baya pambakal ja sombong sudah tuh, ditawakan Fir'aun. Ya kah? Nah, jar Fir'aun, nah, aku bisi kerajaan, alahan pada ikam lagi, istilahnya tuh pulang kaya itu kalo tuh. Nah, jadi kita tuh jangan, apapun yang diberikan oleh Allah lawan kita, jangan kita sombongakan. Karena semunyaan itu merupakan titipan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan titipan itu kabila haja handak diambil oleh Allah Ta'ala, kita kada kawa baindah. Nah, itu ja tuh, ingat tuh, mun mau ingat nang kaya ini, insya Allah kita kada mau sombong. Inya nang mau sombong tadi kenapa? Wa nasiyal jabbaral a'la, karena inya lupa lawan Allah yang maha besar dan maha tinggi. Itu pang jadi sombong. Jadi handaknya kita merendah lawan orang lain tuh merasa paling hina, kita nang paling hina, orang nang paling harat. Mun ada perasaan nang kaya ini pulang tuh, saurang nang paling hina, orang nang paling harat, maka kita tuh kada akan mencari aib orang lain. Nang kita lihati aib kita saurang. Kenapa? Kita nang merasa uhu, kita nang merasa paling hina. Lalu kita kada akan mencari kesalahan orang. Nah, jadi selain sombong pulang tuh, selain tawadhu pulang tuh, maka inya kada akan mencari kesalahan-kesalahan orang lain. Jadi merasa saurang nang paling hina. Bahkan jangankan dengan manusia, dengan makhluk Allah nang lain pun tuh kada merasa harat pada makhluk nang lain nintu. Bukan hanya sekadar lawan manusia, bahkan lawan binatang pun inya merasa bahwa binatang tuh lebih harat daripada inya. Duduk baungut gitu nah. Lalu lawan samut tuh lalu lewat. Lalu tapikir, oh samut. Mungkin ikam samut ai lebih harat daripada aku. Mun aku nang kaya ini duduk baungut nang kaya ini kada ingat lawan Allah Ta'ala. Tapi mun ikam bajalan nang itu ingat lawan Allah Ta'ala, berarti taharat ikam pada aku samut ai. An lawan semut aja tuh kada wani maanggap saurang paling harat pada inya. Bahkan tuh maanggap saurang paling hina tadi tuh. Karena bila samut ikam ai, bila ikam samut ai tuh ingat lawan Allah Ta'ala, sedangkan aku duduk nang kaya ini kada ingat lawan Allah Ta'ala, berarti tabaik ikam pada aku. Mun lawan samut aja kaya itu, apalagi lawan manusia. Nah, jadi kada mau sombong orang nang kaya ini. Jadi merasa paling hina, paling rendah. Batamuan lawan orang alim, orang alim nang paling harat, saurang jahil, taharat orang alim. Batamuan lawan orang nang tuha, orang nang tuha tuh harat pada saurang, karena sidin lawas hidup, lawas hidup banyak baibadah. Saurang hanyar hidup, sadikitannya ibadah, taharat nang tuha nintu. Batamuan pulang lawan nang muda, taharat nang muda nintu. Kanapa? Karena nang muda ni hanya inya satumat hidup, sadikit baisi amal, sedikit baisi dosa. Sedangkan aku tuh sudah tuha ni banyak baisi dosa. Jadi urang nang paling harat tuh batamu nang tuha, nang tuha nang labih harat pada saurang, karena nang tuha ni banyak ibadahnya, saurang sadikit. Batamuan nang muda pulang dibalik, nang muda ni inya sedikit baisi dosa, saurang sudah tuha ini banyak baisi dosa, saurang nang paling sedikit. Batamuan pulang lawan orang alim, orang alim nang paling harat pada saurang, saurang jahil, orang alim baisi ilmu, maka pasti lebih termulia dan terhormat orang alim nintu daripada saurang. Nang alim pulang tu batamuan lawan nang jahil. Nang alim tu merasa, mun aku babuat dosa, dosanya belipat ganda karena dengan ilmuku. Mun inya babuat dosa, inya sabuting dosa aja karena kada tahu inya. Nah, berarti taharat nang jahil nintu lawan daripada aku nang alim pulang. Nah, sabaliknya nang kaya itu tah. Sehingga batamuan lawan orang tu, orang nang paling harat, orang nang paling tinggi, saurang rendah. Nah, tu ngarannya tawadhu nah itu. Maka bila orang mau menerapakan nang kaya ini, akan ditinggikan oleh Allah derajatnya. Mun sudah Allah maninggiakan derajatnya, siapapun nang menghina pasti mulia. Tapi mun sudah Allah nang merendahakannya, siapapun nang memuji dan memuliakan pasti hina jua jadinya. Di betamuan lawan siapa aja, kita marasa paling uyuh, paling uhu, paling kada baiknya, paling merasa banyak badosanya. Duduk di suatu tempat, duduk di suatu majelis, marasa bahwa saurang nang paling badosa, saurang nang paling uhu, mereka nang paling harat. Aku di antara mereka ni, merekalah nang paling baik, merekalah nang paling banyak ibadahnya, merekalah nang paling baik perbuatannya dan lain sebagainya. Tu di situ maandak perasaan nintu tuh. Mun sudah diandak perasaan nang itu, nah kada akan sombong lagi orang nang kaya itu. Jadi kita merendah, merasa diri kita hina, merasa diri kita nang paling hina di sisi Allah, sehingga Allah akan memuliakan orang yang merendahkan dirinya tersebut. Itu yang disebut dengan tawadhu. Tapi bila sombong, nah maka Allah nang akan menghinakan lawan orang nang sombong tersebut. Bila sudah dihinakan oleh Allah, maka semua makhluk pun pasti akan menghinakannya. Lalu kaya apa semalam membuangi sekira jangan kita tu sombong? Nah, salah satunya semalam adalah ingat asal kejadian pulang. Diulangi pulang nih, ingat asal kejadian. Nah, jadi selain daripada nang tadi dapat harta, punya segala macam fasilitas kita, nikmat yang diberikan oleh Allah, nah, nang kita ada itu kembaliakan lawan Allah, maka kada akan sombong. Lalu pulang tuh caranya agar kita jangan sombong, ingat pulang dengan asal kejadian kita. Kejadian bahwa kita ini adalah setetes daripada air mani yang hina. Nah, jadi mun mau ingat nang kaya ini, insya Allah tuh kita kada akan sombong. Insya Allah kita kada merasa lebih harat daripada orang lain. Bahkan tuh batamuan lawan orang non muslim pun kita merasa kada lebih hebat daripada non muslim tersebut. Kanapa demikian? Karena inya non muslim, inya kada baiman, belum tentu sampai ka mati lagi. Maka itu pulang tuh. Bahkan lawan orang kafir sekalipun, non muslim sekalipun tuh, inya kada merasa dirinya lebih hebat daripada orang nintu. Karena apa? Karena inya ini kafir, inya ini musyrik, inya ini kada baiman, itu belum tentu selawasan nang kaya itu. Boleh jadi aja bila inya kaina sakaratal maut, lalu inya dapat hidayah, dapat petunjuk, mau masuk Islam, habis semua dosa-dosanya, masuk surga inya sekalian tanpa hisab. Karena apa? Karena langsung di situ dosanya kadada lagi. Lalu pulang saurang nang baiman ni merasa khawatir bahwa aku baiman nang kaya ini belum tentu jua salawasan bisa berpegang teguh dengan keimanan ini. Boleh jadi, naudzubillah, nah khawatir kalu pina kainanya di akhir hayat lalu keluar daripada agama Islam, sebaik apapun sebelumnya, maka amal ibadah tu hancur dan lebur dengan keluarnya dari Islam, lalu meninggal. Nah, maka masuk neraka jua akhirnya. Sehingga lawan orang kafir pun kada wani merasa lebih hebat daripada orang tersebut. Nah, jadi dengan kalangan mana saja kita betamuan tuh, orang nang lebih harat, orang nang lebih hebat. Uwais Al-Qarani, seorang, ada yang mengatakan tabi'in, ada yang mengatakan sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tapi kebanyakan mengatakan beliau adalah seorang tabi'in. Karena beliau sewaktu hidup itu tidak pernah bertemu dengan Rasulullah, walaupun satu zaman dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, beliau saking tawaduknya, Lawan anjing aja tuh kada wani marasa lebih hebat daripada anjing. Di Uwais Al-Qarani ini adalah orang yang miskin. Bahkan mencari makan itu kadang dari tempat sampah. Nah, ketika mencari makan tadi, tatamu dan taimbai lawan anjing. Di situlah beliau mengatakan, "Wahai anjing, antara diriku dan dirimu ini sama-sama kita adalah ciptaan Allah, sama-sama aku lawan ikam tuh kada berbeda. Napa statusnya? Sama pada makhluk Allah Ta'ala. Ikam makhluk, aku pun makhluk. Tapi syukurnya aku dijadiakan manusia, engkau dijadiakan anjing. Namun dengan demikian bukan berarti aku lebih hebat daripada ikam." Kanapa jadi kada hebat daripada ikam? Kalau seandainya bila aku ni meninggal dunia dalam keadaan kada baiman lawan Allah Ta'ala, nah maka engkau lebih hebat daripada aku. Tapi apabila aku meninggal dalam keadaan baiman, nah maka alhamdulillah aku lebih hebat daripada engkau. Tapi untuk saat ini, ujar Uwais Al-Qarani, aku kada wani mengatakan diriku lebih hebat daripada ikam. Ayo, lawan anjing aja tuh kada merasa harat. Kenapa? Karena bila seorang meninggal dalam keadaan, naudzubillah, dalam keadaan kada baiman, harat anjing. Tapi sebaliknya pulang tah, bila meninggal dalam keadaan baiman, nah tu taharat daripada anjing. Tapi bisalah kita memastiakan bahwa kita ini matinya dalam keadaan husnul khotimah. Nah, ini nang kita khawatirakan, sehingga kita kada merasa lebih hebat daripada yang lain. Nah, handaknya kita, apa tadi tuh, merasa rendah daripada orang lain, merasa kita ini nang paling hina di sisi Allah daripada orang lain, sehingga kita kada wani menyombongakan apa nang ada pada kita. Kita kada wani merasa harat daripada orang lain. Nah, jadi seburuk-buruk hamba adalah manusia yang sombong, jahat, dan lupa kepada Tuhan yang Maha Besar dan Maha Tinggi. Seburuk-buruk hamba adalah manusia yang sombong, jahat, dan lupa kepada Tuhan yang Maha Besar lagi Maha Tinggi. Dua kali diulang oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jakanya sakali aja gin tu diulangi oleh Rasulullah, ya kita percaya aja. Tapi sampai diulang dua kali itu menandakan tuh bahwa ini perkara nang penting, kada iincaan, dasar bubujuran. Tuh handaknya kayak itu tuh nang dapat kita maknai dari apa yang disabdakan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jaka sakali ja pang cukup ai sudah Rasulullah tuh mengatakan, tapi ini dua kali menandaakan tuh bahwa dasar bujur-bujur kada baik orang nang basifat sombong nintu. Kemudian, bi'sal abdu abdun saha wa nasiyal maqabira wal bila. Seburuk-buruk hamba adalah manusia yang lupa kepada kuburan dan tulang belulang ataupun kehancuran. Sebaik, sejelek-jeleknya hamba pulang tah adalah seorang hamba yang melupakan tempat tinggalnya yang terakhir, tempat tinggalnya, bukan terakhir, tempat tinggal permulaan daripada awal akhirat, yakni pakuburan, dan binasanya batang tubuh kita ini menjadi tulang belulang. Tu sebaik, sejelek-jeleknya hamba jua nintu. Kada ingat lawan kamatian, kada ingat lawan kubur, bahwa kita ni kena pacang dikubur, imbah dikubur kena lalu kita menjadi tulang belulang. Ini akhir hayat kita tuh, bahwa kita kena dikuburakan dan tubuh kita nang ada ni menjadi tulang belulang. Nah, tu harus diingat nintu bahwa kita pacang mati, bahwa kita pacang meninggal. Jangan sampai kita lupa dengan kematian. Disebabkan apa? Disebabkan panjang angan-angan. Tu pang jadinya, kenapa jadi kita kada ingat lawan kematian? Karena panjang angan-angan, handak ini, handak itu, handak melakukan ini, handak melakukan itu, handak babuat ini, babuat itu, dan lain sebagainya. Nah, lalu mati itu kada taurusi lagi, mati itu kada taingatakan lagi, mati itu kada tapikirakan lagi. Dunia aja nang dipikirakan, ini itu aja rancana nang pacang diperbuat. Padahal tu kada ingat di umur. Nah, jadi ingat lawan umur kita, ingat lawan kematian kita, ingat lawan akhir daripada batang tubuh kita nang akan menjadi tulang belulang ketika kita sudah di alam kubur tersebut. Tergantung ja lagi kena pulang tah. Nyamankah kada kah di kubur nitu? Kita aja menentuakannya lagi. Nah, jadi jangan sampai kita melupakan bahwa kita ini pacang mati dan itu adalah sebuah kepastian sudah. Nang pasti ini kita lupakan, sedangkan nang kada pasti itu nang kita urus. Dunia ini kan kita urusi tuh, pasti dapat kadanya kita kada tahu. Sedangkan kematian itu adalah sesuatu nang pasti. Kenapa jadi kita lupaakan? Samunyaan pacang mati kena tuh. Samunyaan pacang meninggal kita nih nah. Nah, lalu kita ada kah tapikir nang kita pacang meninggal nih di alam kubur, napa sangu kita? Napa nang bisa membebasakan kita dari siksa kubur nintu? Napa nang bisa kita menjawab dari pertanyaan kubur nintu dan lain sebagainya? Nah, tu parlu dipikirakan dahulu nitu, jangan dilupaakan. Bila orang kada ingat, nah maka itu dianggap oleh Rasulullah adalah seburuk-buruknya hamba. Apalagi ujar ulun tuh sudah tuha, dah umur di atas 40, nah tu jangan marasa muda lagi. Ya lah, jangan marasa muda lagi, bahwa umur di atas 40 itu sudah menandakan pacang parak masuk ke alam kubur. Itu batas sudah 40 nintu. Di batasnya 40 itu batas antara tuha lawan anum dah. Itu batasnya. Nah, bila sudah lewat 40 tuh, nah jadi ingat-ingat akhirat ja lagi, banyaki pulang tuh. Jangan kabanyakan ke dunia, ke dunianya pulang. Jangan lagi babulik ke dunia pulang, ke akhirat pulang tuh. Jangan tapi banyak maningau ke belakang. Ya lah. Mun istilah bakandaraan tu kan ada spion. Spion tu jangan talalu dicangangi tarus, tarumpak kaina. Nah, kaya itu jua kita ni manuju akhirat, dunia ni pacang kita tinggalakan. Nah, nang pacang akhirat ni nah kita bujur-bujur, jangan sampai tarumpak kaina tuh. Jangan sampai kita kada tatuju jalan. Gara-gara napa? Gara-gara palingau ka balakang aja tarus tuh. Lalu kada tahu di jalan lagi. Nah, jadi handaknya kita mun umur di atas 40 tuh sadang aja tuh ka hadapan aja pulang lihat, ke akhirat aja pulang nang kita lihati. Jangan sampai kita ka duniaannya aja nang kita lihati tuh. Nah, ini istilahnya tuh. Nah, jangan sampai mata kita ini semakin tuha semakin bakabur, hati kita, penglihatan mata kita, penglihatan batin kita tuh, penglihatan mata hati kita jangan sampai umpat kabur jua. Biar aja awak batuha, mata bakabur, tapi handaknya mata hati kita samakin bahawas. Oh, jangan sampai samakin tuha mata bakabur, samakin tuha pulang tuh mata hati umpat bakabur jua. Ini picak kaduduanya jadinya, kaina jadinya. Biar aja tuh pandangan mata semakin tuha, semakin bakabur, tapi pandangan batin kita semakin bahawas. Artinya bahawas napa? Pinandu itu dunia, ini akhirat, bisa membedaakan mana nang diutamakan. Nah, itu orangnya hawas artinya tuh. Amunnya samakin batuha, samakin dunia aja nang digaluti tuh. Berarti mata semakin tuha semakin bakaur, pandangan mata hati pun jua semakin tuha semakin bakaur jua. Handaknya mata batin kita ni semakin bahawas, semakin batuha, semakin bahawas, semakin batuha, semakin bahawas. Artinya hawas tu kawa membedakan mana nang pacang dunia, mana nang pacang akhirat, nang mana nang diutamakan, nang mana nang kada diutamakan. Itu handaknya kita semakin hawas nintu. Jangan sampai semakin batuha, pandangan semakin bakabur, dan pandangan mata hati jua semakin bakabur jua. Nah, jadi handaknya mulai lagi halus. Nah, semakin batuha mata batin kita ni semakin hawas, artinya semakin bisa membedakan mana dunia, mana akhirat, dan lain sebagainya. Nah, itu seburuk-buruk hamba adalah di antaranya seorang hamba yang lupa kepada kuburan dan tulang belulang. Itu aja gin dulu, kaina kita sambung pulang bahasa, dan insyaallah Arba nang akan datang kita sama-sama baca Yasin, lalu pada ayat salamun qaulam mir rabbir rahim kita baca sebanyak 313 kali. Karena Arba nang akan datang itu dinamakan dengan hari Arba Mustamir. Jadi Arba terakhir dari bulan Safar itu dikatakan oleh orang yang ahlil kasyaf, para ulama-ulama yang memiliki kasyaf. Nah, mereka mengatakan pada hari Arba terakhir daripada bulan Safar itu, Allah akan menurunkan sebanyak 320.000 bala yang akan dibagi dalam setahun. Nah, jadi di hari itu kita membaca Yasin, lalu pada salamun qaulam mir rabbir rahim kita baca sebanyak 313 kali. Nah, kaina kita baimbai baca Yasin dan baca salamun qaulam mir rabbir rahim sebanyak 313 kali. Mun pian kawa tulak, mun pian kada kawa tulak misalnya surangan, nah baca Yasinnya, lalu baca tadi salamun qaulam mir rabbir rahimnya sebanyak 313 kali. Lalu berdoa dengan doa salat munjiat. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan tunjina biha min jami'il ahwali wal afat. Nah, itu dibaca doanya setelah membaca 313, diteruskan pulang tadi ayat selanjutnya daripada Yasin tadi sampai terakhir Yasin. Nah, lalu berdoa dengan doa salawat munjiat tersebut. Dengan itu, kata ulama, insya Allah akan dihindarkan dari berbagai macam bala yang tidak kita inginakan. Nah, mudah-mudahan kita panjang umur, disehatkan badan, dilapangkan dari segala urusan, dikabulkan dari segala hajat dan permohonan. Semoga kita dimatikan dalam keadaan iman wal Islam, masuk surga bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan kita dalam keadaan husnul khatimah. Amin ya rabbal alamin. Sirrin Nabi wa alin Nabi wa bima nawa bihi salafus salih wa ila hadratin Nabi. Al-Fatihah. Alhamdulillah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma. Allahumma faqqihna fid din wa 'allimna ta'wil. Allahumma inna nas'aluka fahman nabiyyin wa hifdzal mursalin wa ilhamal malaikatil muqarrabin bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi. Alhamdulillahi rabbil alamin.